Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Blessings Chileuka. Poyamba mitu ya nkhanizi. President Chakwera wadzudzula atsogoleri a zipani zina zotsutsa boma chifukwa chochita upo ndi ochita malonda ena kukweza mitengo ya katundu pofuna kuti anthu avutike mdziko muno. President Chakwera wasintha ena mwa maunduna ake. Ndipo boma lasaina pangano lothandiza kulimbikitsa ntchito za ulimi wa makono mdziko muno kudzera mu gawo lachiwiri la Agcom la ndalama zoposera 90 biliyoni kwacha. Takulandirani nkhani zathu. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati mwezi wa March kapena April akatswiri odziwa za maulendo apamadzi ochokera mdziko la Germany abwera mdziko muno kudzaona momwe angachitire kuti apititse patsogolo maulendo apanyanja. Iye amalankhula mnyumba ya malamulo ku Lilongwe pamene amayankha mafunso kuchokera kwa aphungu. Dr. Chakwera anati izi zili chomwechi kamba kakuti boma lake layika patsogolo ntchito za mtengatenga ngati zimene zikhonza kutukula chuma cha dziko lino. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti. Atatha kupereka uthenga wa momwe zinthu zilili mdziko muno pa 14 February 2025, President Dr. Lazarus Chakwera anabwereranso ku nyumba ya malamulo kukayankha mafunso kuchokera kwa aphungu. Funso loyamba linachokera kwa phungu wa boma lalikoma a Ashim Zisongwe amene anafuna kudziwa zimene boma likuchita pofuna kuti ntchito za maulendo apamadzi zipite patsogolo. Poyankha funsoli, mtsogoleri wa dziko linoyu anati boma lake likuyambitsanso kampani ya Malawi Lake Services pofuna kuti ntchito za pamadzi zipite patsogolo. Iye anafotokozanso kuti boma likumanga malo okwerera sitima pa chilumba cha Likoma amene tsopano atsala pang'ono kutha, komanso malo ena angati omwewa pa chilumba cha Chizumulu. Pamenepa Dr. Chakwera anafotokozanso kuti kamba ka ulendo wake waposachedwa apa umene anapita mdziko la Germany, nthumwi zochoka mdziko la Germany zimene ndi akatswiri odziwa za maulendo apamadzi zibwera mdziko muno pakati pa mwezi wa March ndi April kudzaona zimene angachite polimbikitsa ntchito za maulendo apamadzi mdziko muno. Iye anafotokozanso kuti nthumwizi zidzaonanso kuthekera kumene kulipo kuti akhoza kupanga sitima zoyenda pa nyanja zonyamula anthu ndi katundu. Poyankhapo funso lochokera kwa phungu wakumpoto cha kuzambwe kwa boma la Kasungu lokhudza kukwera kwa mtengo wa zakudya, President Dr. Chakwera anati bungwe la Adimak lipitiriza kugulitsa chimanga pa mtengo wotsika, komanso boma lipitiriza kugawa chimanga kwa anthu pafupifupi 3 miliyoni mdziko muno. Pa nkhani yakwera kwa mitengo ya zinthu, Dr. Chakwera anati walamula unduna wona za malonda kuti ulembe m'malamulo a boma za katundu osiyanasiyana amene ndi ofunika kwa Amalawi ndi mitengo yake yoyenerera. Katunduyu anati ndi monga mafuta ophikira chakudya, zovala zakaunjika ndi zina zimene anthu amafuna kugwiritsa ntchito tsiku ndi tsiku. Iye anati kaundula ameneyi afotokozanso phindu limene ogulitsa malonda akuyenera kumapeza akagulitsa katunduyu. Mafunso ena anachoka kumpoto cha kumpoto kwa boma la Kasungu komwe phungu wake ndi Mike Bango omwe anafuna kudziwa ngati akazembe amene amemira dziko lino maiko ena akuchita zokwanira kupititsa patsogolo mbiri ya dziko lino. Mafunso enanso anachokera ku dera la Kalonga Nyungwe kumene anafuna kumva za zimene boma likuchita pa nkhani yomanga misewu yosiyanasiyana. Kuonekera kwa President Dr. Lazarus Chakwera ku nyumba ya malamulo kukugwirizana ndi malamulo a dziko lino section 89 subsection 3C amene amanena kuti mtsogoleri wa dziko akuyenera kumaonekera ku nyumba ya malamulo kukayankha mafunso. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Ndipo mtsogoleri wa dziko linoyu wadzudzula zipani za ndale zotsutsa boma kamba kugwirizana ndi amalonda pofuna kukweza mitengo ya zinthu zofunika mdziko muno. Mtsogoleri wa dziko linoyu wayankhula izi mnyumba ya malamulo poyankha madandaulo akukwera mtengo kwa katundu. Zambiri mulipotiri. Patangopita masiku ochepa okha kuchokera pamene President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera adafotokozera nyumba ya malamulo komanso mtundu onse wa Malawi momwe ntchito za chitukuko zikuyendera mdziko muno pa 14 February potsekulira msonkhano wa phungu wa nyumba ya malamulo. Aphungu wa zipani zotsutsa boma adanena kuti mtsogoleri wa dziko linoyu adanamiza Malawi ndipo akhala kudzudzula President Dr. Lazarus Chakwera kuti ndi onama. Lachitatu pamene amakayankha mafunso nyumba ya malamulo kuchokera kwa aphungu osiyanasiyana, mtsogoleri wa dziko linoyu wadzudzula atsogoleri a zipani zina zotsutsa boma amene sanawatchule mayina awo komanso zipanizo sanazitchule kuti akukolezera mchitidwe osinjirira pachina chilichonse chimene boma
komanso presidentiyo akuchita. Dr. Chakwera anati nzodabwitsa kuti pamene ena akumudzudzula kuti wanama, aphungu ena akuyamika ntchito za chitukuko zosiyanasiyana zimene boma lagwira m'madera awo. Komabe Dr. Chakwera anati sizodabwitsa kwenikweni, ati kamba kuti chipani chomwecho cha ndale nthawi ina kumbuyoku chidanamiza mtundu wa Malawi ponena kuti presidentiyu adalandira chiphuphu kuti apereke makontrakiti aku Malawi Defense Force kwa anthu ena. Komanso chipani chomwecho akuti chidanamizapo mtundu wa Malawi ponena kuti presidentiyu wamwalira, zonsezo zili zonama. Pofotokoza chenicheni chimene chachitika, President Chakwera anauza nyumba ya malamulo kuti amene amatolera manambala ndi zinthu zina zokhudza ntchito za chitukuko zimene zachitika m'maboma osiyanasiyana, ndipo anati kukanakhala kofunika kuti atsogoleri a zipani zotsutsa ataona vuto pena paliponse akanamufunsa president wa dziko linoyo kuti afotokoze malo momangosinjirira chilichonse. Iye wati akuluakulu ena amene amagwira ntchito yotolera manambala ndi zinthu zina zokhudza ntchito za chitukuko zimene boma lagwira m'madera osiyanasiyana a dziko lino adalakwitsa pang'ono, ndipo ena achotsedwa ntchito. Ndipo mogwirizana ndi malamulo a nyumba ya malamulo, president wa dziko linoyo wapempha kuti achotseko zinthu zina zimene anthu ali nazo vuto kuti zisakhale mbali imodzi ya zimene iye adalankhula potsekulira nyumbayi. Ndipo pamenepa president wa dziko linoyo wapemphanso mtsogoleri wa aphungu otsutsa boma kuti naye achotse mawu ena amene adalankhula kuti asakhale mbali imodzi ya zimene mtsogoleri otsutsayo adalankhulapo poyankha zimene president wa dziko lino adalankhula potsekulira msonkhano wa aphungu. Padakali pano aphungu a nyumba ya malamulo ayamba alekeza zokambirana zawo kufikira lachinayi 9:30 mmawa. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera lero akuyembekezeka kupereka mpata kwa achinyamata kuti apereke maganizo ndi ndemanga zawo pa mawu omwe analankhula potsekulira nyumba ya malamulo zaka sabata ziwiri zapitazi. Zokambiranazi zichitikira kusanjika mu mzinda wa Blantyre. Ofalitsa nkhani za ku nyumba ya boma Anthony Kasunda ati zokambiranazi zomwe ziyambe nthawi ya 2:30 masana achinyamata akafunsa mafunso kudzera mu njira zosiyanasiyana pa masamba a mchezo kudzanso omwe akakhale nawo kusanjika. Blessings Kanache anafunsa Kasunda kuti afotokoze zambiri. Ndizoona kuti popitiriza mkumano umene a president akukhala nawo ndi achinyamata monga tinaonera ku Lilongwe kuja pamene a president amakumana ndi achinyamata ochoka mchigawo chapakati. A president akubwera kuno ku chigawo chakumwera pamenenso atakumane ndi achinyamata amene ena atabwere kuzakhala nawo mu holo pamene adzathe ndithu aliyense amangapitsidwe mpata kuyimika mkono ndi kufunsa funso kapenanso osati kungofunsa funso chabe kupereka ndemanga chifukwa chimene akufuna president nkuti amve kuti kodi achinyamata amaganiza bwanji zatsogolo la dziko lino, kodi amakumana ndi zokhoma zanji zovuta zanji kuti akwanitse zofuna zawo mdziko muno, komanso ali ndi maganizo otani amene angapititse patsogolo chitukuko cha dziko lino. Monga mukudziwa kuti mkumano umenewu ukuchokera pamene president anapereka uthenga ku dziko la Malawi kudzera ku parliament pa 14 paja February chaka chino. Atapereka anaona kuti zisangothera pompo achitengenso chinthu chimenechi kuti pokhudza ndi uthenga amene amapereka mu uthenga umenewu japachizungu amati sona akumanenso ndi achinyamata kuti aone kuti kodi ndi chani mene amaganiza ndi mavuto anji mene akukumana nawo ndi maganizo anji mene ali nawo kuti dziko lino lipite patsogolo ndi chitukuko. Nifaka aonera kuti mikumano imene akupanga president imene akumanena kuti mutu wake ndi sona yokhudza ndi achinyamata kutengera patsogolo kapena kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino. Tembezo la president akhaso ni mkumano opambana pamene aziyeza ndi achinyamata ochoka mchigawo chakuno kumwera. Lilongwe mungafotokoze kuti mkumano umenewu kapena zokambirana zimene zinda president ndi achinyamata wa mungazifotokoze zinali zotani? Zinali zokambirana zabwino kwambiri chifukwa achinyamata anapatsidwa mpata ofunsa mafunso. Panali achinyamata amene anali mu holo nda president kufunsa mafunso, komanso panali ena amene anapita pa masamba a mchezo X kapena galero jamati Twitter komanso pa Facebook, komanso ena anapatsidwa danga kudakhoza kufunsa kudzera pa nambala ya WhatsApp. Zonsezo kunali kupereka mpata kwa achinyamata ambiri kuti apereke maganizo awo. Timadziwa kuti ambiri anali nawo mafunso
chifukwa anabweradi mafunso ambiri koma president ngati makhani ntchito zina nthawi imakhala yoti mwina singakwanire kuti ayankhe mafunso onse ndi mwina panafika mpaka mwina sabata lonse la mtundu chifukwa mafunso anali ambiri so zira anyamata ali ndi chidwi chotenga nawo gawo pa kayendetsedwe ka dziko lino ndiko nena kuti kulilongwe unapereka nthu chithunzi chabwino kwambiri kuti achinyamata ali ndi chidwi ndipo achinyamata matsatira mmene zinthu zikuyendera mdziko muno tiyembekezaso kuno ku chigawo chakumwera tipitirira pamenepo kuti achinyamata apereka osalungofisa mafunso chabe koma kuyankha amene kuperekapo ndemanga zawo za mmene chitukuko cha dziko lino chingapite patsogolo. President Dr. Lazarus Chakwera wasankha Peter Dimba kukhala nduna ya zantchito ndipo Vidumbiko Mumba omwe anali nduna yona zantchito tsopano ndi nduna ya mafakitale ndi malonda. Dr. Chakwera wasankhanso Baba Stephen Malondera kukhala wachiwiri kwa nduna yona zamtengatenga ndi zomangamanga. Ofesi ya President ndi nduna ati anthuwa ayamba kugwira ntchito zawo panopa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anyamuka mdziko muno kupita ku Namibia komwe akayimirira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera pamwambo woyika m'manda thupi la yemwe anali mtsogoleri woyamba wa dzikolo Asamu Njooma. Asamu Njooma anamwalira pafupifupi milungu iwiri yapitayo. Ofesi yona nkhani zakunja kwa dziko lino ati Dr. Usi akakhala nawo pamwambo wachikumbutso mawa pa 28 February komanso pamwambo woyika m'manda thupi la malemuwa omwe uchitikira loweruka likudzali. Iwo ati Dr. Usi akuyembekezeka kudzabwerera mdziko muno lolemba pa 3 March kudzera pa bwalo la ndege lomweli. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC tiyeni tionenso mitu yake. President Chakwera wadzudzula atsogoleri a zipani zina zotsutsa boma chifukwa chochita upo ndi ochita malonda ena kukweza mitengo ya katundu pofuna kuti anthu avutike mdziko muno. President Chakwera wasintha ena mwa maunduna ake. Ndipo boma lasaina pangano lothandiza kulimbikitsa ntchito za ulimi wa makono mdziko muno kudzera mu gawo lachiwiri la Agcom la ndalama zoposera 90 biliyoni kwacha. Takulandiraniso kugawo lachiwiri la nkhanizi. Makampani opanga katundu osiyanasiyana mdziko muno ati ogula ayembekezere kutsika mitengo kwa katundu wina pa msika kuyambira sabata la mawa akayamba kupeza ndalama zakunja kudzera ku mabanki. Tili ndi zambiri mu lipotili la Austin Fukula. Mitengo ya katundu monga buledi, ufa wa tirigu, mafuta ophikira, sopo komanso zakudya za nkhuku zakhala zikukwera mitengo pafupi masiku apitawa. Izitu zachititsa kuti nduna yakale yoona za malonda a Sostin Gwengwe, akuluakulu a banki yaikulu ya Reserve komanso makampani opanga katundu osiyanasiyana abwere pamodzi ndi kupeza njira zothandizira kuti mitengo ya katundu pa msika itsike. Agwengwe ati boma lithana ndi mavuto akukwera kwa mitengo ya katundu ofunikira kwambiri kwa anthu pothana ndi mavuto omwe makampani opanga katunduyu amakumana nawo kuti potero anthu asapwetekeke kwambiri ndi mitengoyi. Mmodzi mwa akuluakulu ku kampani yophika buledi ya Olympic Asais Bakali ati pali chiyembekezo chakuti mtengo wa buledi utsika pa msika banki ya Reserve ikapereka ndalama zakunja kwa kampani zomwe zimagulitsa ufa wa tirigu. Ifeyo akangotsitsa amene ajawa amene amatipangira fulawa ndi zinazo kutaka kugwiritsa ntchito madola mitengo yoyenera imene yayikika mboma kuliza kupanka kuja ndiye kuti ifenso titsitsa chifukwa cholinga chathu ndikuti tizipanga mokwanira afika anthu mukudziwa panoko buledi ndi mapanzi tizakudya athu ena amakhalira kudya buledi m'manyumbamo songa zimeneje zikudula ndikuti anthu ambiri sizikuwafikira titsitsa ndithu immediate zikangopanga zititsitsa nthawi mwa. Mkulu wa banki yaikulu mdziko muno a McDonald Mafuta Mwale ati akambirana ndi amabanki a mdziko muno kuti ayambe kupereka ndalama zakunja kwa makampani opanga katundu yemwe anthu amadalira tsiku ndi tsiku. Nakambirana ndi mabanki anzanga ma commercial banks m'Malawi muno kuti tigwire ntchito limodzi ndi kuthandiza ma companies amene akupanga zinthu zimene amalawi amazifuna kwambiri
ndiye takhalagwirizana njira imeneyo kuti tithandizepo ndithu ndi kuwathandiza amene amapanga import kuti asapanga import kudzera mwa njira zija zonyasa za black market koma agule forex kuma banki. Unduna waona za malonda komanso akuluakulu a banki ya Reserve anakumana ndi makampani opanga katundu osiyanasiyana monga ophika buledi, kampani zogulitsa ufa wa tirigu, zopanga mafuta ophikira, zopanga sopo komanso ochita malonda akaunjika. Austin Fukula, MPC Lilongwe. Boma la Malawi lasaina pangano lina lothandizira kulimbikitsa ntchito ya ulimi wa Agricultural Commercialization Agicom 2. Mgwirizanowu omwe ndi wa ndalama zokwana 90 billion kwacha athandiza ndi mabungwe achitukuko kuphatikizapo European Union, Ireland, Norway ndi boma la Flanders. Mwambo osainira ndalamazo unachitikira kulikulu la maofesi a boma ku Lilongwe. McDonald Chiwayula wadza ndi ripoti. Ndalamazi zithandizira kupititsa patsogolo ntchito za ulimi komanso malonda akatundu ochokera ku ulimi komanso kuthandizira kuti zokolola zochokera ku ulimi zikhale zochuluka. Pamwambo osayinira ndalamawu omwe unachitikira mu mzinda wa Lilongwe panafika akuluakulu a boma ndi mabungwe othandiza dziko lino pa chitukuko. Nduna ya zachuma a Simplex Chichola Banda ati thandizo la ndalamali ndilofunika kwambiri pa ntchito za ulimi m'dziko muno. Choyambirira lero ndi tsiku la chimwemwe kwambiri chifukwa ifeyo ngati dziko kudutsira ku nduna wathu talandira 45 million US dollars yomwe ndi pafupi 80 billion kuchokera ku World Bank kudutsira ku mabungwe ambiri amene amapereka ndalama amati donor trust fund. Ndalama zimenezi zipita ku Ministry of Agriculture kukathandizira Agicom 2 program. Ndalamazi akutipatsa chifukwa ndekuti Agicom 1 inayenda bwino. Ndinene pano kuti ndalama zimene atipatsazi zikukathandizira kukweza ntchito za ulimi m'dziko muno. Kuchoka pa ulimi uja wongolima kuti tizidya kufika pa ulimi umene tikhoza lima zinthu ndi kugulitsa komanso kuthandiza chuma cha dziko lino. Ndinanenanso mchizungu chakuti kupatsidwa kwa ndalama zimenezi kuthandizira kuti ntchito yathu yochita implement budget ikhale yosavuta. Mudziwa inu boma lili ndi strategy amaitcha ATM strategy amatanthauza agriculture. Izizi zikuonetsa kuti ndalama zimene boma limayika ku ATM strategy kwa agriculture kucha. So pano taonjezerapo ndalama zina zimene zachoka ku donors. Zikutanthauza zinthu zingapo. Tikanda anthu ochuluka amene apindule ndi zinthu zimenezi. Tikolola zochuluka. Osatiso zokhazo tiyambaso kusanduliza zinthuzi amati value addition pomapanga agro processing. Izizi ndi zina mwa zinthu zimene tipindule mu ndalama zimenezi. Mkulu woyang'anira ntchito za World Bank m'dziko muno Afiras Rad anayamikira momwe dziko la Malawi likuchitira posintha ulimi ndipo anatsimikiziranso kudzipereka kwa World Bank pothandiza ntchito za Agicom 2. Arad ati ndalamazi zipititsa patsogolo ntchito za ulimi komanso kuyambitsa njira zatsopano kuti zokolola zizikhala zochuluka ndipo zina zizigulitsidwa kunja kwa dziko lino. Ndalama zonjezerazi zithandiziranso kuti alimi adzitha kuchita zokambirana za malonda pa lamya pogwiritsa ntchito luso la makono komanso kupeza mauthenga osiyanasiyana pogwiritsa ntchito intaneti. Malinga ndi nduna ya za ulimi Sam Kawale, thandizoli likuyembekezeka kupititsa patsogolo malonda a ulimi ndi kutukula chuma cha dziko muno. McDonald Chiwayula, MPC Lilongwe. Kampani yochita mayere ya mdziko la Rwanda yomwe aikhazikitsa kuno ku Malawi ya Win Big Promotion yadali ndi zolinga zofuna kuthandiza kupezetsa mwayi wa ntchito anthu mdziko muno. Poyankhula ndi atolankhani mu mzinda wa Lilongwe ofalitsa nkhani ku kampani Wanga Fosco ati kampani sinabwere kuno ku Malawi kudzangopindula kokha koma yabwera ndi cholinga chofuna kuthandiza boma la Malawi kupezetsa anthu mwayi wa ntchito. Winbig yabwera ku Malawi kuno chifukwa ku Malawi monga mukudziwira kale economy yathu ikuyenda mosiyanasiyana, anthu akumana ndi zovuta zosiyanasiyana koma anthu amafuna kuti munthu aliyense amafuna moyo wake uzikwerabe, uzikhala ndi zinthu, uzipeza zinthu mophwekerako
ndi aliyense akugwira ntchito koma pali zinthu zina zoti anthu sangakwanise ndi win big yapanga create opportunity kuti anthu aliyense atha kupeza zinthu zoti zikuoneka zodula kwambiri sangakwanise koma ngati uli ndi 1000 kwacha ufikira 3000 kwacha utha kujoina game kuti nawenso uthe kupeza zinthu ngati zimenezi uwine zinthu zoti umaona ngati sungakwanise paweka. Choyamba ndilosangalala ndilokondwera kwambiri kuti win big imeneyi ndi London Winners yabwera kumalawi kunopo ndipo koyambirira aona kuti zaka zimenezi tigwire ntchito ndi Onesmus. So nditenga company ngati monga ngati brand ambassador amene akusogolera company kwa Malawi onse, madera onse, ma region onse amene aliko ku Malawi kuno kuti wina aliyense akhale ndi mwayi kuti angawineko mwina ka Mazda Demio, mwina kanjinga, mwina ka 1 million, mwina ka phone kamene. So ndi mene zilili pa ground tufuna kuti Malawi atukuke. Pomaliza nkhanizi na insomito yake. President Chakwera wadzudzula atsogoleri a zipani zina zotsutsa boma chifukwa chochita upo ndi ochita malonda ena kukweza mitengo ya katundu pofuna kuti anthu avutike mdziko muno. President Chakwera wasintha ena mwa maunduna ake. Ndipo boma lasaina pangano lothandiza kulimbikitsa ntchito za ulimi wa makono mdziko muno kudzera mu gawo lachiwiri la Agcom la ndalama zoposera 90 billion kwacha. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Blessings Chereuka, mwakoma nonse. The D-Day. 18th April 2024. Agenda. Results of the National Survey on Access and Use of Information and Communication Technologies by Households and Individuals in Malawi 2023. Malawians trust us, they watch us, and they listen to us. From a news perspective, from a program's perspective, it means we need to up our game. For one to be a great champion, you have to compete. On behalf of NBC Radio 1, it means a lot. Just confirms what we have been through and through. It is settled. NBC TV has the highest viewership and NBC Radio 1 has the highest listenership in Malawi. We said it before and we are saying it again now. We broadcast to me.